Malo le folau manuia, malo le faatoatoa, malo le onosai feau ma galuega o lenei foi vaiaso ua folifoli agai atu i lona faaiuina. Manatu o lo o manuia ia savaliga ma folauga o lenei aso ma lenei afiafi. E i ai foi le talitonuga o lo o tumau pea ioe lou sa folau Samoa e mai lava i le taeao analeila seia paia le itula afiafi e pei o lea ua tatou agai mai i ai. Maualuga foi le taofi a o le i talanoa le tagata soifua i le tausiga a le Matai Sili ma lo tatou Taitai Sili, a ua molimauina lava e le tagata lava ia, ioe, le tagata taitoatasi latou te molimauina e tusa o lana folauga, o lana savaliga i aso taitasi o le vaiaso, mai lava i le taeao seia paia le afiafi, taoto ifo i le po, ia ma alafai mai i le taeao, ia e afua ai ona tatou ave le faafetai ina ua fafagu mai tatou i fanuga lelei mai lo tatou Matai Sili. Ia, o le aso Lulu lenei, lea ua tatou i le ogatotonu o lenei vaiaso, le aso 19 ia i matou nei, ia ona totoe ai lea o nai aso pe toe 11 pe toe 12 nai aso o lo o totoe, ona tatou faatofa atu foi laia lea ae ulufale atu i le masina fou, o le masina o Setema. O lo o tatou molimauina ia le tele ma le anoanoai le agalelei faasoa o le Atua i lou soifua ma lou ola. Tatou te molimauina i aso taitasi. Tatou te molimauina foi mea faaletonu o lo o afatia ai le tatou savaliga ma le tatou folauga. E ui i ia mea ioe o lo o tau afatia ai le tatou savaliga ma le tatou folauga, ae o lo o maualuga lava ia le puipuiga ma le leoleoga a lo tatou Matai Sili e afua ai ona sologa lelei mea uma. Pe amata i le taeao i taimi faanoanoa, ia pe faapena foi le feagai o tatou ma mea o faaletonu ma ioe, manatua foi tatou e leai se taimi e atoatoa ai le fiafia ma le lelei. A maua se aso, ia e uma atu foi lena aso, alu atu lena aso, ia e faateia foi tatou i ni tala e ono faapoia ai ofaga le tatou savaliga. Ae ui o lea, tatou te teoa ma le mautinoa o lau savaliga ma lau folauga, tatou te savavali ia i taupatupatu o le ala. Ioe. Tatou te ui ia i mauga ma vanu, tatou te ifo i vanu, tatou te ae i vanu. Leai se taimi e atoa ai le vaiaso o tatou savavali i le laugatasi. Ioe. Tatou te ui i mea i maamaa, i maamaa o le ala, o le tui ma le maagao, le maatui ma le maagao pe masani ai le aufailauga. Ia, o le tatou savaliga lava lena i aso taitasi, e le gata o mea faitino e feagai ma i tatou, ia e le gata foi i lea e tatou te feagai lava ma mea o tala e ono satia ai lau faafofoga. Ioe, o tala e aumaia e le logo lelei. Ioe. Ia, o tala foi e faatupu fiafia, e faatupu lagona, ioe, e fatufatuai ai manatu ma lagona o le tagata lava ia, ia, a o tatou savavali i lenei vaega o le soifuaga ma le ola, tatou i ai i le masina lona valu. Aokuso, Setema, Oketopa, Novema, Tesema, uma. Tatou faatofa i le 2026, ia, ae tatou faaulufale atu tatou i le 2027 pe a finagalo alofa lo tatou Matai e taitai i ai le soifua ma le ola. O le upu ma le tala manino, ua silia ma le 100, 200 tagata sa o tatou mafuta i luga o nei mea. Nisi foi tatou te silafia, o nisi e te silafia, ou te le o iloa, o nisi ou te iloa e te le o silafia, ua afe moe le faigamalaga. Ioe, ua agai ma ua pai ai le valaau a le Atua, ia ma ua faapea ona afe ai le malaga le faigamalaga, ia a o lea lava tatou te aeae ma o tatou molimauina le alofa tulituliloa o le Atua lea, mafua ai ona e silasila ma e maimoa mai, ia ma matamata atu ia le tatou auaunaga le tautua o lenei foi aso. Ia, o lea ua vaai atu ua 13 minute tea ai le itula e 7, ia o lo o toatele i tatou o lo o maimoaina ia le vaega mulimuli o le fonotaga faafono faitulafono a le tatou atunuu. Ia, ae ua ou manatu, ia, e le mafai lava ona tuua le tatou polokalame faifaipea. Ia, le ala lea ua ou tuu ai le tatou fono se i ou matamata i ai se isi taimi nanei le po, a o le i moe, a o le tautua lava ia ma le auaunaga. O le ala lea o le toe, ioe, aua le toia le va, ioe, agai ane e matamata i le po o le a le vaega faauma o le tatou fonotaga, ia, ona tatou toe feiloai foi lea i se taimi mulimuli. Ioe. E lelei mea uma ua i ai Iesu, a faatasi mai ia ou te filemu. So se galuega pule lou matai, ou te loto atu filifili mai. Sasae sisifo toga po matu, ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lou matai ou te faia pea, o lou finagalo o lou loto le. Moni e tutupu o mea e tiga ai, o le mau a pau fai mai e mafai. Mea uma lava pe atu mai pea, o le mana o Iesu e moni lea. Sasae sisifo toga po matu, ua ia silafia po le fea itu. Pule mai lou matai ou te faia pea, o lou finagalo o lou loto le. Faafetai tele le Atua lo matou Tama, faafetai i lou agalelei taitai mai i matou, si o matou ola vaivai ua afua ai na matou ulia ma le manuia o lenei itula o le aso. Mavae atu le tele o le aso, mai ai le taeao, tea atu le aoauli, matou agai mai i le itula o le tauafiafi, matou faatalitali le goto ifo o le la e oo mai au o le pogisa. A o le aso, o le aso fou e faaopoopo i aso o lo matou ola. O le viiga faiae lea i o matou tagata. Faafetai tele Iesu, faafetai Tama i lou agalelei. Faafetai i lou tausi e le aunoa i lo matou ola. Malo pule, faafetai alofa. Tatou ma lau afio i lenei aso, auina mai lou Agaga Paia. Fesoasoani le vaivai ma le le atoatoa, faagaganaina le auauna le aoga. Ia, faapea foi ona e faamamanaina la latou faafogafoga ma le latou faalogologo. Tamae o lou alofa tausi ma lau leoleoga puipui i le matou i le ulufafo ma le ulufale. Viia faafetai i lau afio. Ia, manatu tamae ui magalo mea uma i le toto paia o oe na faamaligiina ma lou tino na faamomomoina, ia ola le tagata agasala. Tatou ma lau afio seia paia le toe itula ma le toe minute o lenei po. Ia iu atu mea uma ma maua ai sou viiga, a ua lava o matou tagata Iesu o le mavalaau ai. Amene. E lelei mea uma ua iā Iesu, pese lauiloa e toatele. Ioe, tatou te pepese ai tele o faalapotopotoga, totonu o le lii o faleaiga, o totonu o mea o ekalesia, faalapotopotoga faitele, fea lava le mea i ai, ia o lotu faaleaiga. I le tulia foi na o le EFKS e pepese ia pese, pepese uma ai ekalesia, ioe, ioe, so o se ituaiga aisea? Leaga foi pei o pese ia na tatou feola mai ai le toatele o tatou. Mulimuli ane e tatou agai i isi ekalesia ma tatou liliu i ai. A o pese lava nei pei o pese nei na tatou pepese mai ai ma a oo foi la ina lagi mo mea o faalapotopotoga toatele, ia e le faitauina lava le mea ua manatu le tagata e liliu i ai lana tapuaiga ma lona foi mafuta atu i le Atua. Ae le mafai ona aveesea ai le taua o pese nei. Pese lea e lelei mea uma ua iā Iesu. E na piiama manatu ma le vaai faale-mafaufau o le Tusi Pese i mafaufauga o le Tusitala, o le Tusitala o le Tusi o Galuega. O ai la le Tusitala o le Galuega? O le Tusi a le Alii Fomai. Tusi a le Alii Fomai. Ia, he's a physician, he's a medical doctor. O le tamaloa o Luka. Luka ia le Tusitala i le Tusi o Galuega a le au Aposetolo. Ioe, lea la faapea o le galuega e fa, a o lona fuaiupu e 8. E le o atoa i le Tusi Pese le fuaiupu, na o si vaega lea faapea mai le fuaiupu e 8. Le Alii e, se a se mea e te finagalo i ai ou te faia? O le fesili. Lea la fai mai upu o le pese, so o se mea e te finagalo, o lou finagalo ia faia, ae le o matou tagata. Fai e tatou le finagalo o le Atua, ae le o tatou loto. Ioe. Ia, pei o nai tala amata na e amata ai le tatou tautua ma le tatou auaunaga o lenei aso. E taua lou silafia ma lo tatou iloa, e lelei mea uma lava pe afai e faatasi mai. O lona uiga, afai e tatou te faia mea uma, ae aunoa mai ma le mafutaina o i tatou, e fai fua. Mea e fai fua, o galuega tatou te faia fua, pe afai tatou te faia, e aunoa ma le i ai o Iesu. Faatoa lelei la mea uma e fai, pe a mafutaina oe ma au. Ioe, lea la e faapea, e lelei mea uma ua i ai Iesu, a faatasi mai ou te filemu. So o se galuega pule lou matai, ou te loto atu filifili mai. Ioe. E te filifili mai ia te oe ma au. E filifili mai le Atua ia i tatou, ona tō le i ai o tatou loto. Tatou te loto i le filifili mai, e manuia ai mea tatou te faia. Ia, manuia le tautua foi ma le lau faafofogaaga i lenei itula afiafi. Samoa e le o toe na ma le laina le tulaga o le faagasologa o le talanoaina o lea ua pasia ia le vaega muamua ia po o le Tulafono Tau Faaofi Ia, e le o toe na ma se laina, ua outou lausilafia uma le Tulafono Tau Faaofi i le vaega o le Faletupe Tutotonu o le Malo o Samoa, ioe, ia po o le Central Bank of Samoa, CBS. Lea la na pasia analeila, ia ona malolo ai loa lea o le Fono, foi mai loa. E tolu la sui na toe tulai nei, e amata le tatou polokalame o la e o lo o tulai le sui o Falealupo, ia le tamaitai o Aeau Tima, o Aeau Tima Leavaisiata. Ou te amata la, o lea ua amata ona faaiuiu lana saunoaga, e le i matua iloga ona aumaiina, ae pei o lea ua faaiuiu lana foi saunoaga faalauaitele i le vaega mulimuli lea o mataupu tetele ia e lua, Tulafono Tau Faaofi. Pasia le Tulafono Tau Faaofi o le Faletupe Tutotonu, e ui ina faaleoina i ai le tetee o le toeaina matua. Ioe, na matuai teena e Tuilaepa Sailele. Faaali i ai le tetee o Tuilaepa Sailele i le e ui ona o lea na te silafia, ioe, e le na te le manumaloina i lana tetee. Pau lava si Samoa o si faaletonu o mea nei, manatua, e fou uma mea nei. E fou uma nei, aua e moi lava na amata mai le taimi o e le i mamao tele atu ma mea o upega tafailagi ma le social media ma tulaga faapena. O lea faatoa tutupu mea ia. O a mea? O le agiga i luga o mataupu foi e talanoaina ma ni mea e manatu i ai lea sui ma lea sui ma lea vaega ma lea vaega i fafo mai o le lio faa-Palemene. Ioe. O i la, a o le i faaleoina lea te faalogologo atu i le Fofoga Fetalai, na tetee le toeaina lea i totonu o le pre-sitting. O le pre-sitting lona uiga o le pei se fono e tapena ai ia le Fonousu mo o le fono foi lea e a foi, e tapenapena ai loto ma mafaufau o le auusufono i mataupu o le a tuuina atu. O le pre-sitting la e le faailoaina mai, e le faasalalaua mai luga o le ea po o le social media. E le, ioe, e ese foi le fuaitua o le pre-sitting ia ma le po o le tapenaga a le faipule. Ia, mai ai i luga i le taitai o le Maota, soo mai ma le taitai o le Malo, taitai o le Itu Agai. Ou te, tasi lea mea a o i si mea lea ne i te i ua galo ia te au. Ou te faafetai ai i le Afioga i le Palemia ma le Nofoaiga le tasi lea mea tele ma le mea taua. Lea ua faasao. Lea ua faasao. Faasao e ai. Faatoa faasao ai i lea na ua tulai mai le Afioga i le Palemia i le Laauli a le Malietoa. Lea faatoa finally someone, somebody to correct le mea lea. O lea, taitai o le Maota. Samoa e lelei lava ona o tatou faafogafoga ma le manino. E moi ana tulai mai ia le FAST ma avea ai le tamaitai o le Sao Faapito, ia po o le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa e fai ma taitai o le Malo i lona foi tulai mai, e na te le i taliaina le mea e tau o le refer o le taitai o le Maota i le tatau ai le taitai o le Maota. O ai le taitai o le Maota? O le Afioga i le Fofoga Fetalai. Tasi lena mea taua tele e to ai lou pulou i le Afioga i le Palemia, le Laauli a le Malietoa. Aisea? O lea e faatonutonu folau lava ma faasaosao malie atu mea. Aisea? Ua leva ona tatou faitioina. E le ogatusa le mea lea e tau o le a? O pillars e tolu o le Malo. O le Fofoga Fetalai na te pulea, o le Fofoga Fetalai na te pulea le Maota. Maota Fono. le lotoa atoa ma mea o lo o tumu ai le lotoa, e a le fofoga fetalai ia. Tagata galulue o le fono, o le faiga o meaai o taimi o e fai ai breaks a le fono, e fai ai ia malologa o le fono. O laau toto, o maa i totonu, so o se mea i totonu. O le fale fono atoa o totonu, o nofoa, o kesi, o mics, o mea uma, e oo ai i Fataele. Ioe, o le fale i tua e gaosi ai le faiga o meaai. O le aufaigaluega a le fono, o le au typist, o le auvaega e faigaluega i le Hansard, faigaluega uma i mea pueleo ma mea uma faapena. E sau ai luma i le aualatele o a togalaau, lautalotalo, faasolo ai i mea uma i totonu o le compound lea, e la e i lalo o le vaaiga a le Fofoga Fetalai. Ia. Peitai na tulai mai Tuilaepa, e ese le tatou vaai ai. E i le Fofoga Fetalai uma mea uma ia, ma tagata faigaluega o le Palemene. Ae a faalagi le taitai o le Maota, faalagi i le Palemia. Ioe. No tatou manatu lava la a nei tulai mai Fiame na te faasaoa le mea lea. Ma le Fofoga Fetalai le susuga i le Papalii. Peitai, e le i faamalieina le loto, ia aemaise foi lou tagata toatasi na oa. Ioe. Faigata na talia e tagata Samoa, leaga aisea, se sa tatou aooga uma. Ioe. Na aoao uma foi lava na tatou aoga uma mai ai i lua i faleaoga o tatou matua. E leai se mea tau o le Palemene e taitai ai ia le Fofoga Fetalai. Ae faalagi mai le taitai o le Maota, po o le taitai o le Maota Fono o Samoa, faalagi o i le Palemia o Samoa. Ioe. Ae ua ou faafetai tele lava, sole, ese le faafetai o lou loto i le Afioga i le Palemia ma lona toe faasaoina o si vaisua lea. Afai na tou vaai ina ua uma mai le break, le break mulimuli nei lava, o mai loa sui loa lau le faalauina loa le Tulafono lona lua la o lo o talanoaina i le taimi nei. Faapena e faalogologo ai. Manaia ia o le aumaiga e le Afioga i le Palemia. Ioe. Faaleo le Afioga Palemia le lē mafaufau o le sui o le itumalo Faleata. E le o manino po o Faleata ai lea na tutū ae ai i luga, femusuai, femusuai, tuua le Palemene. E aunoa ma se o i le failautusi o le fono ma logo le taitai o le Maota. Tou faafofoga la outou i ai. E se na matagofie. Lea ua manino Samoa, o ai le taitai o le Maota? O le Fofoga Fetalai. Tasi lenei mea na sui atoa e Tuilaepa. Ioe. O le Palemia o ia, ae toe manatu o ia ma le taitai o le Maota. Po o a lava upu palagi na taumafai faa-Samoa i sona auala le sao, e le sao lava. Leaga na tatou tilotilo i ai ma vaai i ai faalemafaufau. Ioe, se le valea le atunuu. E le valea le atunuu. Seia vagana la, o le taitai o le pule faatonu, ua ona manatu na te toe taitai foi i le vaega faa-Palemene. Tasi la sina mea na faasao nei. E leai, o le toe mentioning e le Afioga i le ae na tulai mai loa le FAST i le fia masina, 10 masina lea ua i ai. Lea faatoa tatou manino lelei ai, lea ua faatasi lenei vaega taua, faasao. Faasao e ai? Faasao e le Afioga i le Palemia. Taitai o le Maota e ave i le Fofoga Fetalai. Taitai o le Malo e ave i le Afioga i le Palemia. Tama o le atunuu e ave i le Ao o le Malo. Nai mea laiti na e lelei pea ona o tatou manino i ai ma malamalama. Leaga e oo mai le taimi nei, o lea e felavasai solo. O le isi taimi, ioe, o lea e silafia lelei lava. O le taitai lava ia o le atunuu e refer i le Afioga i le Palemia. o le tamā o le atunuu, o le Ao o le Malo. O le taitai o le Palemene, o le taitai o le Maota, po o le taitai o le Palemene o Samoa, le afioga i le Fofoga o le Maota. Fofoga o le Maota, taitai o le Maota, Fofoga Fetalai, ioe. Ia o lena, Fofoga o le Maota. O le a lava ituaiga tatou te ave i ai, so o se mea tau i le Maota Fono lea, e i lalo o le vaaiga a le Fofoga Fetalai. Faafetai o lea ua faailoa ma ua tautino mai ma, ioe, tasi ia mea na faanenefu. Tele tausaga na matua soona faanenefu ai lenei faiga faapenei. Ae ua ta faafetai lava i le agaga maualalo lava i le afioga i le alii Palemia, ia ua na faatonutonu folau ai mea ia. Ia, tasi la lea mea na, ioe, e malolo la le fono, foi mai. Faailoa mai le afioga i le alii Palemia sona faanoanoaga i le sui e le o taua mai po o Faleata fia. Ae tasi lava lau faalogologo, na tau mai loa o le sui o Faleata, e leai foi la se isi, o Faleata 3 foi la. A le faafetai i le loto, ona ua tolaulau ma faauma le toe laulauina o le mataupu po o le Tulafono Tau Faaofi lea na saunoa i ai le afioga i le alii Minisita, ia po o le afioga, po o le afioga ia, po o le tofa, ioe, ia Fata, Fata Ryan. E tolaulau la le vaega lea. Ae le i faia le malologa, peitai toe foi mai faaauau ia le tolaulauga a le Minisita, ia ae faauilavea loa le afioga i le alii Palemia, ia ma faaleo ai sona faanoanoaga. O se faanoanoaga o ia o le taitai o le Malo. I mea vaaia i totonu o le, ioe, mea o le faatuiese, ma mea o le tu ae i luga o le tagata, po o ai le toalua, o ai le toatolu lea na o ese mai. Ou te talitonu, e le o māmā le vaai i ai a le Fofoga Fetalai mo le aso a taeao. E i ai le talitonuga, e i ai se mea o le e amata ai le fono taeao, ia ma faailoa ai e le Fofoga Fetalai. Po o ai a tagata ia na latou tuua le fono na nei. Ioe. Ia, o pei o nai vaega na na amata mulimuli ai le fono lea na ou ae le i amata le tatou polokalame. O le sui o Faleata, po o Faleata mo, tasi mea leaga o Faleata muamua, lea na faanoi ananafi, e le i ai la nei. O Faleata 2, ou te le i vaai i ai. O lona uiga, pau lava la le Faleata lea e totoe i i, o le Faleata 3. Ia o isi isi Faleata 3 e faapea le faaui, le faaalualuo i mataupu o le fono o Samoa. Ua se taitaliga foi lea ituaiga sui faapea. Ua fai ma sasa lea ituaiga tagata i totonu o le atunuu o Samoa. Ioe. Afai la o lea ua na tuua, ia lua alu, savali, aisea? Ua fiu e taumafai mai le latou pitolaau. Ae vaavaai lelei i ai Samoa i le Tulafono Tau Faaofi na uma atu nei. E eseese. Taimi uma ai na finau mai ai ia le Itu Agai i le latou mataupu. Just a 1% protection. Tatou, aua, ou te le manao e auiliili, ae tatou vaai i ai i le vaaiga lautele. Tatou vaaiga lautele i ai. Finau mai le HRPP ma le Itu Agai, e target lava le tagata e toatasi. Na o le a? O le kovana. Tolaulau agavaa o le kovana. Tolaulau ia le lelei o le faigaluega a le kovana. Tolaulau le le tatau ona toalua, faaluaina se tasi e lualuagia galuega a le kovana. O le taua ia te au o le tala lea a le toeaina o Mose. Le tala ia Mose, tala o le Kenese. Ae vaai nei le tala lena i le father-in-law o Mose. Fai mai le tala a le father-in-law o Mose. Si ou atalii e Mose, o le tamā lea o le tamā o le toalua o Mose. Fai mai le augani a le tamā, Mose, sega, e le fai mo oe le nuu tele. Tele naua le nuu. E le mafai na e faia na oe le galuega. Totofi nisi o le nuu e fesoasoani ia te oe i le galuega. A le mea faapea le vaai a le tamaloa lea. O ai se i sue mai se isi le igoa o le tamā o le toalua o Mose. Moses' father-in-law, father-in-law, Mose. O le igoa o le tamaloa. Ioe. Tuu mai se isi i luga i le tamā o le toalua o Mose. O le tala na, e tasi lena tala faatusi paia. E te vaai ia i le mea lea le Tulafono lea tau faaofi nei. Ia Tero. Thank you. Thank you. Ia Tero, ia Tero. Na. Faafetai Tunumafono. Ia, ioe. Fai mai le lapataiga a le toeaina ia Tero i lona son-in-law, o le tamā o le toalua Mose. Mose, e tele naua le nuu. E faatupu mai ia te oe, e te tigaina ai. A o le a le mea tatau ona e faia? Totofi nisi o le nuu e fesoasoani tele ia te oe. O le mea lena e o lo tatou valaauina. E mafai ona tatou o, o le tatou valaauina mai le Atua. Ae i ai lo tatou va tagata ma o tatou uiga ma o tatou natura faale-tagata e tatou te fesoasoani ai i le calling a le Atua. O le calling la a le Atua ia Mose, Mose, soia e te faalualuo. Tuu ia lou fesili soo. Sau e alu. Sau e alu e aumai lou nuu. Ia na faapena ona fai. Peitai, ua sau Mose ma le nuu, e le faigofie. O le vaai faatamā la o le toalua o Mose, vaai atu le toeaina, talofa e i si ona afafine. Afai o le a tuu faapea Mose, le toalua o lona afafine, e le umi i la lona soifua. Na fai foi e fesoasoani le vaai faaletagata i le calling a le Atua i le tagata. Na usitaia le Mose. Ioe, faia le Mose le fautuaga. Ae vaai la i ai le mataupu lea. O i tonu lea na tatou vaavaai i ai, i le lē talafeagai o le mea le e saposapo ai e le HRPP. Afai o aiaiga e avatu i fafo, leai la o Samoa o le atunuu kerisiano. O Samoa o le atunuu e au le latou tusa pe fai mai e 190 atunuu o le lalolagi. Ae afai na fua faapelā le latou vaai e tasi le tagata na te run atoa le, o le vaai faakerisiano la le atunuu o Samoa, e leai e le talafeagai. E le sao. E le fetaui le mea e tau o le kovana, toe sau Taitaifono, a toe sui, toe saofai i totonu o le Komiti Faafoe, Komiti Faatonu, a oo foi ina suia tofi o le Komiti Faatonu, o ia e toatasi e suia. A o ai la e na te, ioe, pei o le feau tele lea. O ai la na te siakina le galuega faataitaifono? O ai na te siakia le galuega faakovana? O ai na te siakia lana puleaga ma ana faiga, ioe. Mea le le masani ou talanoa, le ou talanoa le upu lea o le autonomous, autonomy. Mea o le saolotoga e fai toatasi ai ia ana, ioe, o ia. Mea na e gata i le Atua, ioe. O le saolotoga faale-Atua e filifili ai, a o le tatou te ave loa i le tagata, leai o tatou e fai ma le atamai, tatou e fai ma le poto mea uma. Tusa la pe tatou te vaai atu fai mai le lalolagi e toa 190 ma ona tupu, 195 pe fia atunuu latou te lagolagoina le mea lea. O le vaai a Samoa, o le nuu e mulimuli i le talalelei, leai e le sao. E i ai feau faale-Tusi Paia matou te le taliaina ai le mea lea. O le a le mea? O le tasi o le tagata e 3, 4, 5 na te pulea atoa le Matagaluega ma le Komiti Faafoe ma mea uma a oo ina sui, e le sao i le vaai a le tagata Samoa. Ioe. E le sao. Ia lea ua ou avatua le tala faale-Tusi Paia e suti i ai le tala lea. O le a le faatonuga ia Tero i lona son-in-law? O ai le son-in-law? Mose. Mose, e te gasegase ai i ina i le mea lena. Ioe. Po o le a fai mai o le valaau a le Atua ia Mose, e i ai mea tau o le fai ma le atamai. E i ai mea tau o le fai ma le poto. E le faapea o le valaau, ioe. Leaga e moi, e aumai e le Atua, lea la na aumai e le Atua, e ui mai ia ia Tero. Fai mai le Atua ia ia Tero, ia Tero, fai ae i lau tama o Moses. E le faapea o le a valaau atu lava na alu ai lava lea, leai, e faaaoga lelei le mafaufau. E faaaoga lelei le mea pei e tau pei se mea e tau o se musumusuga e tau atu ia Mose. Leai, e le mafai ona faia. E vave ona mai. Ioe, e faaletonu ai le savaliga a le nuu. Aisea? Na o le lua ona mata feagai ma le miliona o mata. A o ina la i ai le mea tau o le mafaufau ola. O le a le mea tau o le mafaufau ola? O le mafaufau atamai o le tagata, na la, na ui ai le Atua ia Iatero. Musuia le faapena le tatou atunuu. Aua ne i tatou fai mai, fai mai o le mea avatu i ina e leai. E ese lou faafetaia o le tuutuu mamao a le faigamalo. Ioe. Ae e twista e le Itu Agai. E twista o le mafaufau a le Itu Agai, o le mafaufauga e fafatu Tulafono lea mo le faataunuuina o ni manaoga. A o le tasi lava le mea o le itu o le mea lea a le Itu Agai, e tasi le tagata la e taki atu i ai latou, na o le a, na o le kovana. O le mataupu a le Malo, o le mataupu lautele e aofia ai le atunuu atoa, e manuia ai le atunuu atoa. Ia, aua ne i tuulafoaia le galuega i le kovana. Ia, o fea ni mea faapea? Kovana, Taitaifono, toe pule ia o ia e tofia ia, toe saofai i totonu o mea ia. E le ni galuega laiti. Lea la na tutupu mai faaletonu. O a faaletonu? O mea ua uma ona ioe, fai atu i ai le Malo, tapena ia mataupu ia e talanoaina. A ua le usitaia e le kovana. O le a le mea na faia e le kovana? Oso loa i luga i le a? Lea la na lele mai i luga le mea o le leak out mai o fuafuaga mamao a le Malo, a o lea e le i talanoaina. O le a la le vaai a le Malo? O, e sao lava la. E le mafai e le tagata toatasi ona handle ina le heat o le mea lea. Ma lea ua tele mea na tutupu, e tele mea o lea ua faalaulau mai mea o lea. Tele tupe ia na aumai nei, tamaiti ia na aafia ai le mea tau o le tupe. Ioe. Tamaiti ia na send i Vietnam. Tasi lena faataitaiga o tupe na aafia ai le ui i totonu e le i Central Bank. E le i gafatia. Ioe. E le i mafai e le kovana ona gafatia. Aisea? O le mea o lo o taumafai atu le Tulafono a le Malo, concentrate oe i le vaega lea, o oe ma lau aufaigaluega a le Pulega. Ioe. Outou le Komiti Faatonu, concentrate outou i mea ia o Tulafono ma mea faapea. Ona alaia lea. Soa lau pule, soa le pule, ona solid laia lea o se tasi e manatu i ai, e feagai ai ia ma le Fai e ese le matagofie. O le a le mea lea e avatu e le Malo? O le aotelega, o le toatelega o tagata. A o le a le mea lea e finau atu ai le HRPP? Na o le tasi lava na o le kovana. Fesili, o a ni aafiaga o le kovana ua mafai ai ona faapea le faiga o le Tulafono? A o lea e fai atu le Minisita o Tupe, leai. O le Tulafono e faaagaaga mo le a? Mo le leleiga, mo le lumanai, ma le isi kovana e agai mai. A o lea ua fesili le vaega, o a ni mea ua faaletonu ai le kovana i le taimi nei, ua mafua ai ona tapena mea ia? Vaai, e vaivai fesili. E faavalevalea fesili. A lea lava e fai atu mea ua vaivai ai. interest rates o tupe e aafia ai mo mea o tupe ia na aafia ai totogi mai o tupe o tagata ia ma tamaiti ia na felelei i Vietnam. Ioe. Faatoa feosofi ae taofi teugatupe a isi tagata. A mea uma la ia e tatau ona vaavaai i ai. Ioe. Toe fai atu le, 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 o lea ua tatou manino, o lea o le Minisita o Tupe, ia, po o le MOF po o le MOF, Minister of Finance. O ia head i ai le mea lea. O lea foi la e consider o le Minisita o Tupe, o le Kovana o le Central Bank i totonu o Samoa atoa. O le Kovana o le Central Bank ia, na o totonu lava o le lotoifale o le afo, o le Central Bank. O le overall, e Kovana ai ia le tamaitai Minisita o Tupe. Ua ese le manino. A oo ina mavaevae ma faamanino mea ia, ou te le iloa ia Tuilaepa ma lana latou vaega po o manino pe leai. Po o le mea o la e manino, ae matuai o latou le... Le isi la lea mea, Samoa. O le faanoanoaga na o au le sui o le tatou polokalame i le mea lea. O le tulai mai o Tuilaepa, e mulimuli na faaleo lana tetee, ia po o le tetee a le HRPP i totonu o le proceeding, na faapea ata ita a lea na faailoa mai nei e le Fofoga Fetalai, na amata ona tetee le toeaina lea i totonu o le proceeding lea na fai i le Aso Gafua. Ia po o le fono o tapenaga o sui usufono mo le fono i le Aso Lua. Lea na amata tetee le toeaina lea. A o lea na faamalamalama e tusa o Tulafono, ioe, o le fono. E aliae loa le tetee lea e auala mai le taitai, e leai lava se isi e mafai ona toe saunoa. Faafofoga foi la ia Samoa. E manino lelei Fofoga Fetalai i ona tiute. A o le mea o le a? O le mea lea o le tuuavanoa. Ioe. O le tuuavanoa o le Afioga i le Fofoga Fetalai. A lea la ua faamanino le Fofoga Fetalai. Ana faapea e le tuuavanoa le Fofoga Fetalai, e leai se avanoa e toe saunoa ai ia. Ioe. Leaga lea ua uma ona faaleo i totonu o le proceeding le tetee o Tuilaepa. Ana vave faaleo la Tuilaepa lana i le amataga o le fono, fai mai la le Fofoga Fetalai. It's over. E leai se toe avanoa o se sui. E se laga foi o le latou taitai lea ua faaleoa le mea lea, o le a tetee. Ae tatau le Fofoga Fetalai. E i ai lou talitonuga ma le tatou polokalame. Afai o faalogologo mai le fono ma le tatou Fofoga Fetalai. Leaga o lea faatoa tupu le mea lea. Lea ua agina i luga o le lalolagi o Samoa. Way before the proceeding. E le i faia le fono a le atunuu. A o lea ua uma ona faasalalau e Tuilaepa i luga o ana faasalalauga i luga o ana upega tafailagi ma luga o ana leitio, matou te tetee i le mataupu lea. O a la isi mataupu e toe... O lona uiga, e mafai foi ona faapea mai le Fofoga Fetalai, ia, talu talu ai o lea ua le gata ina e tetee i le taimi o le proceeding, a o lea foi na agina i luga o upega tafailagi lou tetee. Ia, o le Itu Agai atoa lena. Mea lea, ua uma tatou fono, ua uma pasia le mataupu. E le toe tuu atua se avanoa i se isi e toe saunoa i mea ia, ua uma ona folafola e Tuilaepa Sailele. Ua uma ona faasalalau e Tuilaepa Sailele ia le tetee o le HRPP. A o le mataga, e taoto atu le fale fono ma le pule o le Maota Fono, ma le taitai o le Maota Fono, o i ina e faaleo ai manatu ia. Le ua oso le toeaina lea fai i luga o upega tafailagi. Ioe. E afaina lava le toeaina lea, ona o lona ola faufaualuga, o lona ola faamaualuga ia Samoa. Ioe. Ia lea ua laki. Ioe, ua laki lava o le toe vaai totoa ma le toe silasila alofa o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae ana tu lava le Fofoga Fetalai i lana masani, O lena, e le toe tu se isi o lou vaega ia i luga, e le toe faia ni manatu. Leaga aisea? O fea e sau ai le, o le fofoga o ai lea e sau ai le tetee? O le fofoga o le taitai. So once e fofoga ai le taitai i mea, that's it. Uma. E le toe i ai se isi o le Itu Agai e toe mafai ona toe tulai. E sao la pe sese? Tou silasila tatou i ai i le leaga o mea o le faufau leaga o le tagata. Ioe. Ia o lena. Pau lou fiafia nei i le vaega mulimuli la e fai i le taimi nei o le fono. Na amata mai le tulai o le sui o matou i Faasaleleaga 3, Namulauulu Samilota. Manino, i le Tulafono mulimuli lea na tau faaofi nei, o le Tulafono lea o teugatupe o tupe faafaigaluega mai fafo. Tulafono na o lea tau faaofi i le taimi nei. Pasia le Tulafono muamua o mataupu tau faaofi i le tulaga o le Central Bank, ia po o le Faletupe Tutotonu uma. Pasia. A o le mataupu o lo o faapena ona fealumi i le taimi nei, teugatupe o tupe faafaigaluega mai fafo. Silia ma le 600. Oka oka e le mea, le tele o mo mea o pisinisi. Ioe. O lo o faapea ona leai ni laisene. A o i le vaega lea, vaega lea o lea ua tatou talanoa i mea o laisene. Ioe, mo mea o, leaga o i tonu lava lea i ai le mataupu tau faaofi. Ioe, o teugatupe a tupe, ioe, faafaigaluega mai kamupani fafo, mai fafo. E le na o fafo la, e ma tatou totonu i Samoa. Ioe. E le laitiiti le aofaiga o le au vaega o kamupani mai fafo, e le ni laisene. E le o totogiina laisene. Taua la na o le, a na ou fiafia, tu ai i luga le o Namulauulu, lagolago. Tu ai foi i luga le sui o Falelatai ma Samatau. E mo ia lagolago. E oo foi la le sui o Falealupo lea na ou faalogologo atu i nei e na mataupu. La pe ua sau pe ua tau malamalama le tamaitai foi i lana lagolago. Sau sau fa le taimi ou te le o iloa nisi sui o le i le mataupu o lo o run i le taimi lenei. Ae pei e ou te vaai atu ua faigofie le Tulafono Tau Faaofi i le taimi nei. Pei o lea ua ou vaavaai atu i le aluga o le mataupu lona lua, po o le Tulafono Tau Faaofi lona lua. Pei o lea, pei e sili atu lona faigofie nai lo le Tulafono Tau Faaofi lea na vavao ai nei i aso ia e lua uma atu. Ioe. Pei o sui na e toatolu, lea na amata lava i le Tou toe agai mai le amataga o le aso, tatou mataupu o le aso. Na amata mea ai lava ia le sui o fea foi lea, o le sui o ai foi lea, Anoamaa 2. Le tulai mai ai ia le alii le tofa ia Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. O Anoamaa 2 e aofia ai Eva Fusi Leusoalii Luatuanuu Salelesi Saluafata Soloaua ma Solosolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 nuu e i totonu o le itumalo lea. O nai upu palagi ia na, nai upu ia na taua e le alii, mo le mea o le financial financial stability. Ioe. Ia ma toe aumai ai foi la e le alii le mea o le autonomy, o le autonomous. O le pei o upu ia na talanoa i ai ma taumafai le alii o Fonotoe e tautalatala mai ai lona finagalo i lona le lagolagoina o le a foi, e ui ona ua na iloa, e defeat lava le latou vaega i le Tulafono lea. E taumafai lava ia le afioga i le e faalautele lona manatu i le faatauaina o tiute ma faiva o le tagata e toatasi, the governor. Ioe. Mai tagata uma ia, e le o atagia mai ai le lautelega i le vaai lautele i le manuia o tagata. Latou te mumusu e aveese le kovana. Lea la te au faaopoopo ai ma isi a latou saunoaga. O upu o le Tulafono ma le aumaiga o le Tulafono, o lo o atagia mai ai pe ua tele ai se avanoa e faea ai le kovana. I o latou, e ui ona o lea ua fai mai ia le faamaninoga a le tamaitai Minisita o Tupe, e le o i ai se vaai faapena. Ioe, pau le mea ia faamanino ma faamalamalama, ma ia fai ni faiga ina ia mafai ona, ina ia aua ne i faia toatasia. Aua ne i faia e se tagata se toatasi ni ana faaiuga ni tagata. Pei o le mea lea le taumafai lava ia, e momono mai le upu lea o le autonomy, po o le autonomous. Ioe. Leaga o le autonomy, o le saolotoga e te faia toatasi ai le faaiuga. O mea so o se mea, ioe, o le mea na ala ai ona tulei mai pea le upu lea o le autonomy. Ae tatau foi la ona vaai tagata ia i le itu faaleagaga o le upu lea. Ioe. E le tatau foi ona latou vaai na o le vaai faa, ioe, faa le itu i fafo. E tatau foi ona latou vaai i le itu i totonu, le itu faaleagaga o le upu foi lea, ma lana vaai faaleagaga i mea. O le saolotoga o le tagata e toatasi e convert ai agai i le mea o tagata e toatele. Ioe. E le i tele iloa pe ua tau i ai le latou mafaufauga i le, o le vaai faaleagaga i le mataupu lea. It's very danger le mea o le tagata e i ai le saolotoga lea na te umia ai ma build ai na o ia le saolotoga lea, na te faia ai ia ni, mo ni faaiuga mo tagata e toatele. Na, ua lua nei tolu aso ou talanoa atu i le upu lea o le autonomy, autonomous. Ioe. E le o se faafiapoto o se isi, ia e lelei lava na tatou tilotilo uma i ai. A faapea o le vaai lea faalelalolagi, e tatau ona toe tilotilo i le itu faaleagaga e vaai ai i le uiga o le upu lea, autonomy. Leaga o le mea o le saolotoga e tapui ai ia le tagata ia lona saolotoga ia tu toatasi ai na o ia. O le danger lena o le mea lea. A o lea la e fai atu le tatou ia le faigamalo, o lana Tulafono, leai. Tatou tilotilo, aumai ni tala o le Tusi Paia. Lea la na avatu ai le tala lea ia Iatero ma Mose. O le fautuaga a le tama o le toalua o ai foi, o Mose ia Mose, Mose, o le fautuaga o upu o le alofa, e le mafai ona e faia na o oe. Totofi nisi o le nuu e fesoasoani ia te oe. Ioe. Uiga tonu lava lena o le mea lea. E le mafai ona e faia toatasi po o le a le umi o tausaga fai mai e fia na saofai le kovana i i. O le a foi le vaai atu atunuu o le lalolagi, tusa pe fai mai e afe atunuu o le lalolagi lea ua omai faatasi, e tu lava Samoa. E i ai le mafaufau ola e le faapea o atunuu uma o le lalolagi na fai e le Atua ae le i ese le tagata na faia le Samoa. O le Atua e tasi na faia. E eseese valaauina. E eseese mafaufauga. E eseese fuaitua o talitonuga. O le talitonuga o le tagata Samoa, tusa pe fai mai e aufaatasi Amerika, Saina ma tele o le lalolagi, ae a aumai e si tamai Samoa, leai matou te le taliaina. Ioe. Matou te le taliaina leaga o le matou, o matou o le atunuu kerisiano, o le faleaoga faakerisiano ia i matou, leai e tatau ona totofi nisi e lualuagia le galuega lea. Ioe. E sao la. Ia lena. Ia, E lelei toe leaga le tutoatasi o se tagata i se position, especially in the finance industry. Ioe. E lelei toe leaga, ae e tele atu le leaga. Aemaise ala le tuuaiga i le position lea na tatou vaai nei ai, o le faletupe o le atunuu. O le atunuu, the owner. O le faletupe lea. Ioe, a o lea la fai mai e tausisi le tutoatasi o le faletupe lea. Faafefea na, ioe, a lea ou te fai atu. E unique lava le tutoatasi. E manino lava le tutoatasi. E faapena foi i le a foi, i lana, pau le mea o lea e taumafai atu, ia vaelua matafaioi. Mo le a? Mo le mea o le check and balance. E le mafai ona fai toatasi ia, ioe, leaga e tatau ona i ai se tagata, e tai pei lava o le mea foi lele, ia, a o faafogafoga mai la outou ia i le Ekalesia a Iesu Keriso e Aso Gatae. O le taua o le mo le mea o le partnership. O le taua o le mo le mea o le taitoalua o soa. Ioe. Leaga o le faamoemoe lena. O le faamoemoe foi lena o Iesu na vaevae ai lona ausoo e 12 ina ua fai le taulaga. Ioe. E o taitoalua. O le a le mafuaaga? Mea lea. O le witness. Le mea o le a? Mea o le check and balance. Mea o le mea o le a? O le mea o le molimauina e le isi le mea o lo o tautala i ai le isi. Ioe. O le taua lena, e le mafai na tatou, lea ou te fai atu, pei la o le tala lea ia Mose. Valaau le Atua ia Mose, Mose, tuu lou fesili soo, alu e aumai le nuu, pau lena. Fai atu fai mai Mose, se ou te le iloa, fai atu Mose, leaga foi lea ou te fai atu, lea ou te taumafai e contextualize atu lau tautala ma lau talanoa. E le faapea o tala ia na la tusi mai Tusi Paia. But I have no idea i le relationship, o le a le tuaiga le communication, le communicate ai le Atua ia Mose. O lea ua aumai i luga o tusitusiga ma tuu i ai te aumai faaaloalo. Ioe. Ae tatou te le iloa le reality o le tala na feagai ai Mose ma le Atua. O le pe fai atu le Atua ia Mose, e Mose, ua e kali upu tele. Leaga aisea? O le reality la. E kau te tilotilo e leai se isi o tatou na vaai i le Atua. A o le relationship a oe ma lau fanau, e tatou te e aumai ai i nā uiga o le Atua ma oe ma. O lau faatonuga e fai i lau fanau, e mafai ona tatou vaai ai e faapena le uiga o le Atua ma oe ma. O ai fai se isi a fai atu ma kali mai. A e fai atu nei e aoao atu lou atalii, fai atu i lou afafine, a fai atu a e kali mai lou atalii, kali mai lou afafine. Pau lava le tala fai mai, ke toe kali mai lou tu atu loa ia te oe. O le a la le imagination tatou i le Atua ma Mose? A fai atu lava, fai atu lava, a fai mai Mose, se le mafai ona ou alu e faigata le lelei lau gagana. Le a le tala? E pe na fai atu loa le Atua ia Mose, vaai. Na ou latalata atu ua matuai ou ta lou gutu i se, ioe. E ke palaai faafia na ou fai atu. E le o au ea o le Atua. Ae koe fesili o lou igoa, o lou igoa lena. Ioe. Alu, tu i luga ma alu. Na o le kapugi a le gutu ma alu. Ioe. Faapena uma le mea lea. Ua ese foi lana aumai. Na sau foi laia o Mose. Taumafai lava Mose e fai toatasi le mea. Ae na ui ae le Atua i le toalua o le tina o Mose, i le toalua, i le tamā o le toalua o Mose. Se fai lau tama soli. Fai lau tama na fai atu nei foi muga mai, a lea foi la taumafai tiga na fai atu e le mafai, ae la taumafai e fai. Fai e totofi, faapea, exactly the same with this Samoa. Ioe. E tō lou pulou i le Malo. Tō lou pulou i le Malo, i le latou vaai mamao i le mea lea. E finau atu le apa ma le a. E finau a limoni ma latou fai mai a o lea ma lea. Aisea? Leaga foi o le latou sui le teine lea e kovana. E le o vaai i le manuia lautele o le atunuu. E le o vaai. O le faamoemoe o tagata ia, afai e le o atoatoa le galuega a le teine lea, aua le faaseea tatou i le mea o le award lea na aumai mai Niu Sila. Leai, e le o le mea lena, ioe. Leai, ai mea na lapelape ai le galuega. Lea ua uma ona faailoa mai. O a mea na lapelapea ai? O le fai atu e i tapena mea o le Tulafono, ae nofo ma ave i luga i le fefoi. Ioe. Leak out i luga i le. Ia lena. O atu ata maiti ia involve mea tau tupe feaveai i luga o upega tafailagi, i luga o mea ia. A o fea o i ai le Central Bank o latou latou te tilotilo totoa i tupe ia e feaveai i luga o nei mea. O atu ata maiti i o fasioti. Le isi tamaiti Samoa i Vietnam. A lea ua talanoaina mea tau tupe, tai fia miliona tupe ia ua talanoaina i luga i i. O fea la o i ai le mataitu a le Central Bank? Ia vai la i ai tasi lena mea tatou te ia lena toe alu atu foi ma toe alu atu foi ma toe tele i ai ia tala i vaega ia. Ae o le vaega lena na amatamea ai ia le a foi pei o upu na ae faaiu lava le tala a Lauofo i le taimi o Lauofo. Fai mai le tala a Lauofo, aumai ai loa le gagana, ua gagana faatama. Ua aumai ua gagana faatamaiti totonu o le falefono. Fai mai si ana upu mulimuli lava, tuu nā mea e leaga ai mea. Lea la na tulai ai loa le afioga i le alii Palemia, tali loa i ai, aua le faia nā mea e le lelei. Saunoaga lea ai, le afioga i le alii Palemia, le afioga i le alii o Fonotoe, e fai agai i le Fofoga Fetalai. Ioe. Ma toe faamanatu ai loa i i le afioga i le alii Palemia, le tala lea i tamaiti ia na o i Vietnam. E toe faamanatu i ai le mea tau o le tupe fou. New money. Ioe. Vaai. E na o le tagata e vaivai lona mafaufau e agai tonu lava lea fai mai o le new money e faasino le upu o le tupe fou. O lea fai atu le Malo, leai se eseesega o le new money, new investment. Ioe. E te alu loa e te invest i so o se mea, pe te invest i lau fanau, e te invest i le mea money involved. E ala na taua e te invest i lau fanau, tuu isi mea, ae faaalu le tupe i le feaogana o lau fanau. E le mafai ona tatou faapea invest i lau fanau, ae le aafia ai le tupe. So o se mea e te alu ai le upu lea o le investment. It's all about money. Ioe. Ioe, e tatou te fiu atu tuli apu mea ia. Ia, o lena. Tasi la lea taitai o le Itu Agai, o le taitai, sui taitai o le Itu Agai, leva na faipule. E le i taitai lava le atamai feagai ma mea o Tulafono faale-Palemene ma mafaufauga faatagata matua o le Palemene. Tuapapau lava. Ioe, tasi lea tagata au faalogologo totoa i ai i totonu o le falefono ma ona manatu faaalia, ia ma i alu alu faatamaitiiti. Tuu nā mea e leaga ai mea. Ioe. O le a le mea tu? Lea ua fai mai ua le, e le fai mai na te le lagolagoina le Tulafono Tau Faaofi. Le fai mai tuu nā mea. Very shallow minded. Shallow, e papau le mafaufau. Mea na e te vaai ai i le valaauina o le alii Palemia. Feagai ma le au faikikeli ia. Tou te tilotilo i ai Samoa ae gagana le taitai o le atunuu. E faamafolafola, e faamalamalama, po o le a le fefeu o le mataupu, po o mea tau tupe, mea tau tulafono, mea tau va tagata, po o le a lava, a oo ina faamanino ma faamalamalama e le taitai o Samoa, sole e tagi le loto ma le fatu, e manino mea uma. A tago le atu ae ae tu i luga fono toe faamalamalama ni mataupu, pe tu i luga le taitai o le atu, o le taitai o le Itu Agai e faamalamalama ni mea. So mai le ausoga tou te malamalama. E oo lava i sui o le HRPP e le malamalama. Aisea? E le o ia te ia le meaalofa faamalamalama. Po o le a foi le vevesi o le mea, e tulai loa le taitai o le Malo, e saunoa mai lava e faamalieina tagata uma. Well, you tell me. You tell me. E sao le tala le fai atu. E sao le tala le fai atu. Po o le a le nunumi o mea ma le maanuminumi o mea, le lē malamalama, tala o le tupe, tala o le tau, tala o le va tagata, po o le a lava le mea, tala o le Tulafono. E saunoa lava le Afioga i le alii Palemia e manino, e malamalama. Ae a saunoa la Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, so mai le ausoe, e taape le malamalama le atunuu. Mea la na fai atu ai, e ese lava le vaai ma le vaai faale-tagata. E ese le meaalofa a le Atua i le tagata. Ioe. E ese lava le taua o le meaalofa a le Atua i le tagata. Ia lena. Sosoo ai ma le afioga a Lupe Matasila Lavea Galu ma le Mana Tologata. O le o fea? O Falelatai ma Samatau. E aofia i totonu Samatau o Falevi, Levi, o Matanofo, Matautu, Nefunefu, Pata, o Samai, Samatau ma Siufaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10 nuu e i totonu e i ai lalo ia O le aotelega i lau faalogologo i le sui lea, faapea na aumai faafesili, o atagia i nei Tulafono, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o atagia i nei Tulafono puleaga lelei ma le tutoatasi a le faletupe. O atagia i Tulafono Tau Faaofi ia. Fesili lea na fesiliai le sui lea. Na ia lagolagoina le Kovana e lē tatau ona tofia se sui o le private sector po o i latou o le aufaipisinisi. Na tuai tetee lava le sui lea. Fai mai ia, o le tagata faipisinisi pe alu atu se sui o le private sector, ioe, e fai ma Taitaifono, e o atu ma le mentality faatagata faipisinisi, e avatu mataupu na o latou lava faipisinisi, ae faafefea le lautelega o le atunuu. O lea ua assume, ua assume e le sui lea, le tagata o le a alu atu e toalua, e Taitaifono ia, e Kovana le isi, Taitaifono le sui lea. Lea la na fesiligia i e le sui lea. E na te le taliaina, na te fesiligia, o maua i i le mea o le tutoatasi. Le a le mea maua mai i e atagia i i nei Tulafono Tau Faaofi, pulega lelei po o le good governance. Ia, ma le tutoatasi o le faletupe tutotonu o Samoa. E atagia i Tulafono ia. But at the end of the day, ma lana, na te lagolagoina le Kovana tutoatasi na o ia, autonomy, autonomous, o le saolotoga e tutoatasi ai, e fai toatasi ai ana filifiliga. Le upu lea o le saolotoga, mea na leai na faaaoga le upu lea e le o faaaogaina i le upu o le freedom. O le upu lea faaaoga i o le autonomy, autonomous. E i ai le itu, lea na ou fai atu ai, e i ai le itu faaleagaga e faaaoga ai e mea o ekalesia le upu lea. Aisea? E papau le vaai i le upu lea lata mai le upu freedom, pe a tatou faaaogaina le liability o le freedom. A o le faaaogaina la o le upu lea, e i ai le matautia o le mea lea e tulei ai le tulaga faapolokiki i lona tulaga o le mea o le mea o le a o le selfish, e le upu selfish, o le self, o le tagata lava ia. E tilotilo ifo le tagata i lona development, personal development. Ioe, e tulei ai le tagata na o ia le self. Na e mau ele, e tago e tilotilo le upu self, ma le ISH. Na te faamatalaina le loloto, o le mea o le tagata e toatasi e mafaufau ia i le development, ioe, faitoatasi. E lelei, a o le matua leaga silisili foi ona leaga. O le mea la lena e taua ai le tatou tilotilo totoa i nei manatu. Fai mai foi la le sui lea, na te le lagolagoina se sui mai le private sector po o se sui mai tagata fai pisinisi. Tusa o lea ua na condemn ina the business people, the private sector. O lea ua condemn, ioe, e le tatau le tagata le ona i ai se vaai, o lana vaai, latou te faatuatuaina one person, and who is that person? The governor. Ua lava ma totoe ia latou le governor herself e faia uma galuega faataitai. Latou te le taliaina se tagata se sisi a sui. Latou te le taliaina se tagata e lualuagia na te faia le check and balance. Vaai le taua o nei mataupu. O le sui lea, fautua i ulu o Matagaluega, aua, tasi la le mea taua. Le isi lea mea taua na oo i ai le sui lea o Falelatai ma. Na manaia manaia foi siana alualu. Ae na pa'i loa, ua faamuta lana saunoaga, ae toe papa'i loa le alii ma ave lana fautuaga e ave i faauluuluga o Matagaluega po o CEO uma lava, CEO, CEO, ACEOs, o ai taitai o ulu o Matagaluega. Fai mai siana tala faamamai, e ave lau fautuaga i o, because I was sitting there. I was sitting there. I was in that shoe. Ioe. A o le matau atu o le tatou, ioe. That's very sarcastic. Very sarcastic. Mo mea o tala, e le gata o tala amuamu, o tala faauigalua. Ioe. O fea se fautuaga ua fai oe faamanuia i o, ae alu atu ai ma le tala, aua tou te fefefe. Aua tou te fefefe ia outou afoi, ia outou faaiuga fai. Ioe. O a uiga o ia ituaiga, o ia ituaiga. Le a mea le faaaoga ai se isi upu o le vocab e momoli ai le finagalo. A o le a foi le lau vaai mamao, ua uma lou taimi i totonu o le vaega faa-CEO. Ioe. Ia, o le a momono atu la lau fautuaga o oe o le faipule o le itumalo, o la e nonofo Minisita o le latou lea matafaioi o le fautua ia latou CEOs. Ae toe faaofiofi atu la ma lau fautuaga e avatu ai, mea na e tau e matua i o tatou matua i aso ia. Se vaai se mea le leaga ai le eseese o leo e faapea ai le leaga ai tamaiti. Ioe. Lea tou te faalogo soo ai o tatou matua i mea ia. E faalogo mai loa lota tama e ese pu kau faapelepele lota tiga ia ka ita faapea ka la ko ia se o lou leo na ua leaga ai tamaiti. Ia pe faapea tau faalogologo mai foi lou matua o tau faapea mai le leo o lota tama ia ita faapea mai le lou matua se e kukusa o ka leo i le taumafaiga o le ka fanau. Ka le mea le kukusa, o le mea na e faapena ai tamaiti o le fai mai eseese ka leo. Lea la e nonofo Minisita e ou ia CEOs nei, e galulue ma CEO, ia e laa atu ai i ave i luga i o lau fautuaga. Ioe. E laa atu ai i luga i luga o ulu o Minisita ma le Palemia, ae ave i o. E laa atu ai i luga o ulu, ave i o lau fautuaga. O le mea o le atamai faale-Atua o le tagata. Mea la na e taua ai le tatou vaavaai i le upu lea o le autonomy. Leaga o le saolotoga e build ai lava e le tagata ia lona mauga, o lona fale, o lona maualuga, o lona maasalafa. e saofai ai i luga, fai mai loa le upu a le isi toeaina. Vaai, aua le faia ma faatiatia au le maasalafa e sava uma autafa. Ioe. Mai lea ua laa atu ai i le faipule lea o Samatau ma laa atu ai i luga o ulu o Minisita, o Minisita e feagai ma CEOs. Afai e te manao e ave, fautua la i Minisita. Ave i Minisita e aga ia tagata ia. Ae te nofo ma ave, ma e aumai, ke loa e mafu lau excuse na aumai leaga sa e see i se vaela i o. Ua uma lou taimi. Mea na te fai atu ai, e taua ia le mea o le chain of commands. Agai faafasitepu sia tatou laa. Ave lau fautuaga through the ministers. A faapea o e manatu e ave, a le e ese la lou ave o le fautuaga agai i le au faigaluega a le Malo. Ae nofo ma ave la tusa la ua e fai atu sao i tagata la e nonofo mai o. Aua ne i outou fefefe e fai le mea tonu. Lona uiga ni mea sese ia e fai atu ai Minisita, le fai atu ai le Malo. Ai silasila, le mea na fai atu ai i le taua mo le atamai faale-Atua. E ese lava si ou poto lea e te poto ai nei na e taitai i le EPC. Ia lea la ua pue atu le tatou polokalame. Ioe. Vaivai, matua vaivai le mea lea na e faia. Ae oo lava i le vaega mulimuli, e aumaia le mataupu o le mataupu o le faia e le Malo o tulaga faa-Amerika. A o le talotalo o le tatou polokalame, le faigamalo, fai i tulaga faa-Amerika. Fai. O lou lea talitonuga. Aisea? Leaga o lea e i ai pine faamau o le a? O le maualuga o le Malo nei. A o Amerika o le atunuu fou o ananafi. America is just like yesterday. E matutua mamao ai lea faatoa silia ma le a? Lea faatoa faailoga atu nei le 250 talu ona fuafua mai le Malo o Amerika. 250. Very young. It's a baby. A o le a le mea lea tatou te vaai ai i le Malo faatoa tupu ananafi i le va feagai ma le lalolagi? E afua mai luga o ana mea ia. E fua mai luga o lana structure, lana hierarchy, o le foafoaina ma le, ioe, ma le faatulagaina o lana system. Leai lava se atunuu o le lalolagi o i luga atu o puleaga ma le tulaga le structure-ina ma le foafoaina o lenei atunuu. A o le a? A o le atunuu a e vaai i lana tupe, e a? Le a le upu la i le tupe a Amerika? O le a le mea faamuamua? Ah. In God we what? Na, ae fai mai la e aua le faia ni faa-Amerika. Ae tilotilo, o ai se atunuu e sili atu nai lo Amerika? You tell me. Ae ala na mafua na vave, toa 250 le matua Amerika. Toa faamanatu nei atu le 250. It's very young. America is a baby compared to Spain, compared to Great Britain. Nga foi o tagata mai Peretania ia nga foi nei. Ah. Samoa, a fai atu sa matou tuualalo, e talafeagai. E sao le system a le Malo tele lenei. Ioe. Vai le la uma le 10 tausaga o le nofoaiga a le FAST. O vavao ai mo mea o CEOs ma tagata faigaluega a le Malo. Aisea? Aisea? Ia o ituaiga mea ia. E vai la e nofo i le faipule o Falelatai ma Samatau, ae fautua atu i o, aua ne i outou fefefe e faia outou faaiuga. O ai e refer i ai lena tala? O le matuai matuia lava o le faatonuga lea na ave. Ioe. Ma toe faaiu mai lana tala na la tou faia le faa-Amerika. A lea ou te fai atu, lau Afioga i le Palemia, fai le faa-Amerika. O le fautuaga sili lava lea mo le tatou Malo. Lea foi na avatu ai lau post nei. The independency of the bank, of the Central Bank of Samoa, stands tall. Stands tall. Maualuga, tu matie. A le mea fai, just fire her. Who? Le tagata lena e taua o le kovana. Afai e le cooperate ma le Malo, ma le MOF, po o le Minister of Finance, then just fire. O le vaaiga lena faa-Amerika. E le play around ai se isi. Mo'i le tala. E le play around ai tagata ia. Le ala la lena o le fai e le alii lea o le tala lea. Le ala latou omai latou faia le faa-Amerika. So what? So what? O le faiga lea a le Malo nei, maualuga e tu matie ai lana taitaiga faale-Malo tele. Tetele mamao isi atunuu lea i Amerika, a o le a le mea e ala ai ona taulagi o le Malo tele? Tau o le Malo tele e le faapea o le tele, e le faapea o le o square mileage po o le a lava le tele, o le mea lena e ala ai ona tau o le Malo tele. A o lea, o le atunuu e maualuga lana faatatauga. E maualuga lana vaai lautele i le puipuiga o le ola o tagata. Atunuu nei. So if I were you, Mr. Prime Minister, fai le faiga lea. Tatou o i le system a le Malo lenei. Ioe. Ua e fiu e alalaga. A fesili ae la, o i ai se atunuu o le lalolagi e tutusa ma le Malo nei? Ah, o le tala lena. Kou te fiu e feita i pulega a le taitai o lenei Malo pau. E ese lava le faasinomaga a le Atua, ioe. Pei ona ou fai atu, faatoa tupu Amerika ananafi. Just like yesterday, 250 years. Ai tago la e tilotilo ia Falagi, how many years Falagi i le taimi nei? Fia taimi, fia taimi talu tulai mai Isaraelu. Fia tausaga talu tulai mai Aikupito ma le Middle East atoa. E a Australia, e a Niu Sila. Fia tausaga. Ia ua ala. Faatoa tupu nei lava le Malo o Amerika. Faatoa atoa le 250. Ae aua tou te lafoa tala na fai mai le la fai e le Malo le taimi nei le faa-Amerika. Ia, a fai foi, o le a le mea leaga ai? Ioe. Lena. A le manaia la le taliga e le Prime Minister. Ioe. E se na tali le, le, le afo, ia, le alii Palemia. Ae toe faaopoopo atu i mana Minista. E ua alii laiti o moe faauouo ma, ma le alii o Fata Ryan. O le manaia o le faamalamalamaga e le afo. Mo mea o mea vaaia, o pine faamau, o mea e iloa ai le moni o le tala lea. Ina ua tulai mai le FAST, lea ua toa tulai mai i le 2021, o le a le tulaga o i ai numbers a le atunuu taimi lenei? E tautatala numera. O le a le tulaga o i ai le, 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 ia, le, foi, le foreign, le, le latou, le latou tupe faaagaaga mai fafo. O le a le tulaga o i ai le, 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 le tamaoaiga? O le a le tulaga o i ai mea uma lava? Maualuga. O le a le tulaga o i ai aitalafu? Mai le 1.2 pau i lalo i le 600 miliona. Leai se isi na gagana. Leai mafai se isi na talia mea ia. Aisea? E sao le mea lea e augani atu ai le alii Palemia. Le faatoa tulai le Malo. O a fua, o a numera, o le, e tautatala numera. Tautatala atinae i totonu o le atunuu. O fea na i ai nei tupe na i ai? A o le mafai na tufa le, le miliona, tufa le 2 miliona i le atunuu ma fai mea pei na masani ai, totogi loans, tufa miliona. Ioe. Sii ia, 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 le tau o tagata disables from 100 to 300. The pensions, moa, le aumatutua, 70 years old up. Yeah, from 300 to 500. A la ua sapi i le taimi nei. La ua sapi i le taimi nei. Within what? Fia tausaga, la le umi. Mea lea le tou tiga. Leaga o lea e talanoa atu ai na foreign reserve. Lea e talanoa atu le Malo i mo mea pine faamau o mea. E le o talanoa taumatemate atu. O a mea kou te taumafai vai a kou talanoa, kou te talanoa mai o le mea o le tausaga lea na fai ai le mea lea, o le tausaga lea na faapea ai le mea lea, o le tausaga lea. Tou te o e toe refer i le tuanai. A o le faanoanoaga, e sue atu le tuanai, e leai ni mea e aliali ai i le moni ma le faamaoni. E sue atu i le tuanai, e 1.2 billion e aitalafu. E sue atu i le tuanai, e le i tufa ni tupe i le atu. Lea foi la ua tufa atu tupe atu mai fai mai ua lata Samoa i le mea tau o le bankrupt. A la e o atu le a foi. Faletupe o Atinae ma Faletupe o le lalolagi le international, ioe, faletupe faavao Malo, le IMF. A la e o atu avatu o latou fautuaga. So far so good. Lelei mea uma le taimi nei. Ioe. Lelei mea uma. O pine ia. A talanoa le tagata e tatau na i ai ni pine faamau. Ae a tou fetagofi la e taumafai e refer i tua le taimi, pau lava le mea tou te refer i ai o le a? O le aipatu moa. Ioe. O le money, o le monetary board na liliu na fai ma mea o le na laina amata ona fai le a. Ae leai ni pine faamau o ia mea. Leai ni pine faamau. A o lea e avatu e le Malo, o a pine faamau? Ioe. Tautala mai le GDP. Ioe. Tautala mai le foreign reserve. Ioe. Tautala mai le aitalafu. From 1.2 to 300 millions. Tautala mai poloketi i totonu o le atunuu. Se mea, se mau mea o lo o tautatala mai. O ala mea a tatou ia e tou te fiu, pau lava lea o le mea tou o fatu pe se mea o matou na faia le auala laupapa, o matou na faia le a ma le a, o matou na faia le a ma le a. E le o ni pine faamau na paupau. Ioe. O fale i ko kilokilo faale-mafaufau, faafefea e le Malo lea na tufa le a foi, le miliona tala. Faafefea na sii i luga le miliona i le 2 miliona. A o lea na totogi aitalafu. Ma le mea na tou faia, e oo i faifeau o outou naunau e totogi tax. Ioe. Tou naunau e totogi tax, e sea, ua tou le iloa le aikia e totogi ai aitalafu, ua tou vaai atu o le mauga tu aitalafu, 1.2 billion. A lola ia lea. Tou o lola ia le taumafai. Every single person supposed to pay tax. Mea nga lea kuku faifeau i luga o faamasinoga. Ioe. Fai ma mea feeseeseai ai le aufaigaluega, feeseeseai ekalesia ma aulotu. O isi tagata latou te lagolagoina outou ma le outou Tulafono. Ua ala, faafefea la fai le mea lea. Ae o atu le Malo, tipi le a foi le tuu lafoga faifeau ia. Tuu latou ia, latou tupe, aua le pay foi ni tax. And yet le mafai ona totogi aitalafu. Ia, and yet o le mafai ona ave le tupe i tagata. And yet o le o atu faletupe i fafo talitonuina le poloketi. Ae a fesili, o fea la na i ai ia tupe i lea vaitaimi, a o le faifai i luga le aitalafu leaga le GDP. Ioe. Ma le mau mea na, ioe. Ae le mafai na, fea la sa i ai tupe ia ua tufa i lenei taimi? Vaai le tele o le aafiaga. Ioe. Tele le aafiaga. Manaia faamalamalamaga e le ina ua e i ai lafoga a le Sui Taitai. Lafo e le Sui Taitai le tala fai mai e a. Aua e te oso vale, e fai ia moe faauouo. Aua e te oso vale, vai ua upu e tali ai mo le mea o le le lava pepa e tali ai ma. A o Minisita faatoa Minisita ananafi. A le manaia le faatonutonu folau atu e Minisita ia te outou. Leai ma se mea na leaga ai tali a Minisita. Faamalamalama ai outou. Ae tou fai mai, fai mai, ua vaai la i mo le mea o le eseesega o taimi. O le tou taimi tuai Fonotoe ma taimi o taitai Tuilaepa ia outou. O lena. E oo loa i le taimi, fai mai loa ma Tuilaepa, ia o le a fai le tatou saoga gutu. Sao uma mai tou gutu e tuu i lau taga, ae na o le saofai ai i totonu o le Palemene. Ioe. Tatou o e fai le tatou sao i totonu, ua uma la le tou taimi, o outou lena. A lea na faamanino nei e le Afioga i le Palemia. O moe faauouo, lea ua see mai o ia o le tasi lea sui Palemia. Ioe. E uma loa le Palemia, latou. Minisita lagolago uma ia. O ai? Moe faauouo. Asiata. O i fea, Sataua, Sisifo, Sataua i fea, le kau o le mea, o i foi le igoa si sui na sau mai na. Tofa. Ia Minisita lagolago e i lalo, ina ia faigofie. Lea la fai atu le alii Palemia, ia o si a matou lena faiga. Ioe. O si a matou lena faiga. E le na o au e tautala, a faalogologo mai le Minisita i lalo o le vaega a le Afioga i le alii Palemia, e iloa o se mea e mafai ona tautala ai, e lagolago le mataupu, tulai. E le kuli na se i oo i le taimi e tali ai le Malo. Vaai la le taua o le mea o le mafaufau fetuunai a Samoa. O le eseesega ia. O le eseesega lea Samoa, o le faigamalo o lo o tulai mai nei. Ioe, e ula lava le alii o Fonotoe i le faaaoga soo e le Afioga i le alii Palemia, o le upu lea o le tapena. That is a magic word, tapena. Leaga ou te fiafia foi e faaaoga le upu lea, tapena. Ioe. O le matagofie, lea ua faamalamalama e le Afioga i le alii Palemia, o lana Kapeneta, e i ai Minisita o lea ua see mai i lalo i le reshuffle lena ua uma atu nei. Ioe, toafa pe toalima Minisita ia ua i lalo e fai ma e le never happened before. E afua le le reshuffle, ua uma le 5 masina muamua, uma le 6, o lea ua savali i le 10 masina. Toe tilotilo. O le tapenaga e vae, a outou tilotilo Samoa i le tapenaga o mo mea o le road show lena. O i ina e te malamalama ai Samoa i le mea e tau o tapenaga se vaega faaupufai mausali e maumaututu mafaufauga. E omai faatasi, e tuu faatasi loto mafaufau, fai mai le upu, e le sili ae le toatasi nai lo le toalua. Aisea? A tuu faatasi mafaufauga e toalua, e sili atu le mafaufauga o le toatasi. Reality. Ioe. O lena. Ae vai e fai atu le mea o le tau road show e palalu. Sau foi le sape palalu. Aisea? E le o se kou talent lea mo le ola kapega. Mea foi lea lea na tou fiu le foi ia le HRPP i le taimi nei, e le mafai na kou, ia, na kou face to face ma le Malo i le taimi nei. Aisea? You don't have that talent. Ioe. You don't have that talent. Maybe e se foi le kou kaleni. Ioe. Ae le o le taleni lena ia outou, e le o i ai se taleni e tau o le tausi o se Malo. You don't have that talent. Mea lea, malilie i mea ua avatu e le tatou faigamalo. Malilie i mea ua avatu. Tatou o ai i lena, aisea, o le upu a le taitai o le Malo ma le vaaiga lautele. E leai se Malo e omai e fau se mea ina ia pau i le malaia, ina ia goto mai le fesili lea tou te fesili ai. O, a faifai la ae sae le tatou vaa, o fea matou o i ai? Tou te le talia le mea o le sae faatasi ai ma outou. Pe afai o le tou manatu lea o le a sae le vaa o Samoa. Tou te le fia sae faatasi ai. Ia ua ala. Faapena le mea tau o le mafaufau atamai o le tagata. Ua lelei. tatou o ai i lena. A goto le vaa, tatou magoto faatasi ai. A o lea ua avatu le fautuaga. Upu na e tatau ai. Ae le o le ku ma fesili fai mai a goto la le vaa. Lona uiga lea tou te nonofo ai faapea, a mea lava seia. A mea lava seia. E tou te le tomanatu ia manuia le sa o Samoa. E tou te taupulepule. E tou te taumafai e ioe. A mea se i kupu mai se mea. A mea lava se mea. Tou te gaugau a mea se i tino mai le tou ita le tou te ita i nei. Ioe. Ioe lena. Tuu le mulimuli ia Sailele, o Sailele, ua toeaiina atu lava toeaiina, ma toeaiina atu ai ana polokiki, matuai getting very old. Ioe. E le o toe i ai se vaai lautele, e le o toe i ai se vaaiga lautele i polokiki ma mafaufauga o le toeaina ua matua. Ioe. A na faapea o i ai le ulu sinasina, e le o toe i ai se tofa, na ona sinasina o le ulu. But it's very selfish sinasina. Ioe. Na ona sinasina vale a. E selfish. Manatu faapito. Ioe. Fautuaga lena. Pei o nai au na oo mai lea i le taimi o le alii o Loau. A o le i oo i le taimi o Loau, manaia ia le cut off, cut off e le afioga i le alii Fofoga Fetalai. Leaga o le tala lea na taumafai mai ai Sailele, o le tala a o avea o ia ma taitai o le vasega o faafafine, e le se tala lelei. Mo'i lava le tala. E foi o le tamaloa e faapena lona, e psychological le mafaufau o le tagata fetuunai. E le o se tala lelei lana tala lea tau aumai. Leaga o le tamaloa e gamble lona mafaufau. Na o mea eleelea e oso mai lona mafaufau. Ioe. A ua ou fiafia lava i le cut off e le afioga i le alii Pale, e le afioga i le alii Fofoga Fetalai. Ia, vaai lau afioga i le Taitai o le Itu Agai, e i ai le tatou aso o fesili ma tali. Tuu i ina lau fesili e fai i le tatou, e le o i e fai ai lau fesili faavalevalea na la tau fai mai. Tatou tilotilo tatou Samoa i ai. Tatou tilotilo i tagata ua matutua ae le matutua ane. Ae lea ou te iloa lelei lava le mea na tau fua i ai lana tala. Ioe. Na tuu lana tala, tuu e tau ave i o i le Minisita. Leaga foi o latou tala ia lea e fai mai luga o le o upega tafailagi. Ioe. O latou tala ia pei e lautele mafaia loa se mea o i e feosofi ai. Ioe. Vai le mafaufau leaga o le toeaina. Na te i ala ia lea ua fai mai o ia o le taitai o le vasega o faafafine a le atunuu. Very irrelevant. Irrelevant. E le taitai talafeagai ma le mataupu lea e talanoaina. O fea mea e oso mai foi i faafafine tonu i? O kou tilotilo tatou i ai ma le tagata le fetuunai. A o lana avatu, o lea avatu faa-joke lana mataupu lea, e hit ai mo e faauouo. Ioe. Kou tilotilo tatou i ai. A ua ou fiafia i le oso faalava a le afioga i le Fofoga Fetalai. E mea le le i taitai oo i ai ia le HRPP. Ioe. The Speaker of the House reads his mind. E sao. Ioe. Na ona faatafa mai ia le Fofoga Fetalai faapea e le, e le, e leai ma se, e le fesootai le tala lea i le faafafine ma le mataupu lea e talanoaina i totonu o le Palemene. O lona uiga, o se tala taufaaleaga lea o le a taumafai, ioe, e hit ai Minisita ia o lo o tali mai. Outou talitonu outou Samoa i ai. Ioe. E le taitai ai se toe vaipagoa e toe sao ai le toeaina lea ma ana polokiki eleelea. E le toe sao faavavau faavavau lava amene. Ua fiafia le oso faalava na le la tipi ai i ina e le Fofoga Fetalai moki. Paka filemu ai i ina toeaina. Ioe. Le a le mea lea? Ia, sosoo mai loa lea ma le alii o le, ma le afioga ia Loau. Loau sola ma le Malo Keneti Sio. O si au uo ma si foi paaga i le taimi taalo i le Manu Samoa. Used to be my teammate. Ioe. E lua ea tausaga e pe faisi e alu atu le uso ua faisi leva ona i totonu o le au o le atunuu. Ioe. Ae na ona maua atu le matou foi taimi. Ae ou te faafetai. E tau aumai malu ona manatu. Ioe. E tau e aumai malu, e malu le aumaiga o finagalo o le Alii, e moi lava e malu i via i isi taimi. Ioe. Na aumai faafesili, faapea mai, po ua vave ea nei suiga tetele? Ioe. O le mea e silafia e le Malo e i ai ni tulaga lelei pe a sui le Taitaifono. E tumau ia le faletupe i sona lelei pe a tumau ia le Kovana. Pei o i na autu i ai fesili a le alii o Loau. Ioe. Ina ia taualuga i le mea o lona faitioina o mea nei o Komiti Faatonu. Ae manaia foi la ua sa ia aumaia mo mea o Komiti Faatonu na ala ai ona liliu le Minisita ma fai le faaiuga a le Komiti Faatonu, le alii o Olo Fiti Vaai. Na ala ai ona faatau le vaa lea e gau ai le 20 miliona. E fua i le a? E fua i le Komiti Faatonu. Lea foi la lea foi na omai fai le Komiti Faatonu, le a le isi mea lea a le EPC. O le Komiti Faatonu e ana le faatonuga ma le tuualalo lea na faatino ai e le EPC. Faapea foi la le Komiti Faatonu lea e taumafai atu le Malo, leai e le toe aua aveese le vaega lea ma le Kovana. O lea, o lona filifilia o le Komiti Faatonu. Lava ia na o le Kovana, Taitaifono, Taitaifono se isi mai le, ioe, mai le private sector. Taitaifono se tasi o le, ioe. Le isi mea taua, taua tele faamalamalamaga e le alii Palemia o mea uma nei. Ioe. O Komiti Faatonu ia na latou fai, na fai e Komiti Faatonu e aunoa ma le toe apaapa mai i totonu o le Kapeneta. O i na mama ai le vaega o Komiti Faatonu ia. Ioe. Uma lelei ona faamalamalama e le afioga i le alii Palemia. O le faamalamalamaga foi le alii Palemia, o le sasi lea na sasi ai Komiti Faatonu ma le vaa lea na faatau i le 20 miliona, lea na amata mai le tau e 3 miliona ae uma ae 20 miliona. Fai mai le alii Palemia, onosai. Toe titi lava uma le vaa, ona toe sell loa lea o le vaa lea, ia toe faaola mai le tupe a le atunuu. Tou mafaufauga lelei. Lea ua iloa, e le aoga le vaa lea i Samoa. O le mea la e fai, toe rebuild le vaa ia lelei, sell, toe faaola le tupe. As long as we have our money, 20 millions back to our bank, that's good enough. Ioe. Ia, pei o le vaega mulimuli o si ou uso, Faleomavaega, Titi mai Atafua, o le uso, o le uo ma le paaga. Le mafai ona aveesea le ma nofo lelei. Ioe. E sau le Aleipata Itupa i lalo, a mai le loto pu'e, Malaela, Mutiatele, Saleaaumua, Samusu, Satitoa, Tiavea ma Utufaalalafa, o nuu na i totonu ia o le itumalo. O le vaega pei na faamamafa e Faleomavaega mo mea o a foi SOE, faapea lona manatu before, o muamua, pei na faatinoina lava e le komiti e le Kovana ma lana i totonu ia le foi a le foi Central Bank ia le faatupeina ma le planning o le tupe mo mea o a foi o SOE, ia po o faalavelave tupu faafuasei foi ia masani ona. Peitai o le taimi nei, o lea ua i ai se suiga, ia, a o le o se suiga i se leaga o le suiga vaaiga lautele mo le suiga lelei. o se suiga e le o manatu ia le sui foi o Aleipata Itupa i Lalo. Afai o le suiga sili lea mo lea foi vaega, ia, o le a fai o lea. Na taualuga lana i le ootia o lona loto, ina ua talanoa le afioga i le alii Palemia i le tulaga o le iai i totonu o nuu paia, na alu e vaai si ona tuafafine, ia ma ave si ona tuafafine i le taimi i le nuu paia, ma alu tootuli ai ma tatalo i le Atua, ae le i taitai avea. Le i taitai ona avea ma Palemia o Samoa. E le iloa foi po ua avea ma faipule i lena taimi. Pei uma e leai. Na alu e vaai si ona tuafafine, ae maua le avanoa e asiasi ai i le malumalu tonu i Ierusalema. Ia ua e le o toe i ai se malumalu. Ua toatuli ai le pa foi lea i le o le le tatalo ai tagata, ma tatalo ai i le Atua e aumaia le poto na ave ia Solomona, ma ia te ia e taitai ai lona, e taitai ai le. A lele i taitai ave ma, ia, e tatou tuu, ua le foi ua mafaufauga foi o Tuilaepa ma latou, e pepelo le Palemia. Na foi o le latou upu le faaaoga i le Palemia. Ae le mafai la ona leaga o lea ua i ai pine faamau, a faapea o lea ua tatalo faapea le ia le taitai o le Malo, a lea ua tu mai. Afai la ua ala ona tu mai o le Palemia, o le tatalo lea na tatalo ai i totonu o Ierusalema, e leai la se isi. Lea la na faauma i ai saunoaga a le alii o Faleomavaega. Ioe. Manaia saunoaga faaiu a le Minisita o Tupe e tau faamanino ai ia lana tala atoa o le tupe. Le isi lea mea taua mo le mea o le external and internal auditor. Tasi lea mea na tulai ai le alii o Pauga e fesiligia ai le tutoatasi, ioe, o le CBS po o le Central Bank of Samoa. Afai o le tutoatasi o le tatou te oo loa ina saili tusi, e le mafai na tatou, we do not expect the IMF, ni sue tusi le IMF e mai e sue tusi o le Bank a Samoa. I don't think so. E le mafai foi ona faaaogaina sue tusi a le CBS lava ia, po o le Central Bank, Central Bank, latou te toe suea a latou galuega. Peitai, o lea na faailoa mai e le tasi lea mistake tele na fai tagata nei. O le a? Toe faasaga ane lava o le kovana ma lana au suetusi, toe suetusi. Lea la na tulai ai pauga leai. E faataua le tutoatasi o auditors, o le mea lea, external auditors. Ia po o suetusi mai fafo. Private, e o atu i fafo, e le o ni tagata e faigaluega i totonu. E le faapea o suetusi i totonu o CPS, ae toe o ae latou e leai. Tasi lena mea manino e faamalamalama. Ioe. E le mafai foi ona aumai ni suetusi mai le IMF e suetusi o le Bank a Samoa. Ioe. A o lona aotelega Samoa, o le owner o le faletupe tutotonu o Samoa. O le tamaitai Minisita o Tupe, o le Kovana Samoa i mea tau tupe, including the Central Bank. O le Kovana o le Central Bank, it's just for the Central Bank. Ma lana pulega. Full stop uma. O lona uiga, i le aotelega atoa o le mea, e fesili le Kovana o le Central Bank i le Kovana a Samoa e include ai le Ofisa o Tupe atoa i totonu o le atunuu ma lana faletupe tutotonu ma faletupe fia i totonu o Samoa. O le latou boss lea, o le Minisita o Tupe. Ioe. Ia vai ese le manino ma malamalama. Lea na faamalamalama nei la. O le tamaitai Minisita o Tupe o le Kovana o mea tau tupe, faletupe uma, including the CPS, the Central Bank of Samoa. Toe faalogo la ia le kovana o le Central Bank. Tasi lena mea na pei na tau faaaogasesē ai le mea lea e tau o le autonomy. Ioe. O si ou saolotoga e build ai lava ou autafa ma e nofonofo ai na o oe i totonu o si tamai circle lena. Leai. O le saolotoga e te vaai i ai i ou autafa. The development of the whole thing, not just for you. E sao. I ua la. Foi tāua sia tātou tuutuualalo. Ah. Ia, ma le vaega mulimuli o lau talanoa e ese mai le fonotaga. Lea ua teena e le Faamasinoga. Ioe. Le manatu foi lele o loia i le mo le mea o le o le taumafai e taofi se vaega o mau tautō ona o tala faalogo i le case o Tuia. Le mea o le strike out motion e na ave for some, not all. Lea ua aumai le faaiuga ua le faaaogaina, teena. Ia lea la ua aumai le taimi o lea ua faatulaga, o le a faatulaga mai taimi o le a agai loa e run le faamasinoga. Ioe, talofa e atu ia. Talofa e atu ia. Uma ona faatauto. Ioe. Uma ona faatauto, tuu i ai ma le Minisita Lagolago. E faalagolago i ai le lavaa seelua ma si toeaina. Ioe. Talofa e. Ia. A o i Samoa, e alalaga ai nei le atunuu pe a sau le faaiuga a le faamasinoga. Aisea? Leaga o le vaaiga lautele, e le taitai oo se mea se ono afaina o Tuia. Ae tasi sia Tuia na nei e. Ua iloga e kaamilo kaamilo a kala le aualii e le HRPP e kaamilo a ka si, si faipule. Ioe, i tala faalegalua, tala pei e malie le faalogologo. E le matagofie. Mea na iloa ai le nonofo ma loto tiga i le liliu o lea faipule ma lea tagata e liliu ese mai o latou ala lea o i ai pea i le taimi nei, ae alu e saofai mai o. E lua tolu sui o lenei sui o Falelatai ma, ioe. Alu alu lava faaiu lava le tala foi Falelatai e faaiu foi i isi faipule. Tuia. Alu alu foi le tala Loau, faaiu ae foi ua toeitiiti soo totonu o le fale o e vaai. E ogaoga tala. E ogaoga tala. O a fa latou pe ana faapea o latou lea e fai atu i tala ia. E folo le, e folo, e folo, e le mu i le latou faalogo. Ioe. Tago e fai le mea te iloa e le tele manatu e mafai ona fai atu e se tagata ia te oe. Ioe. Kaamilo, kaamilo a kala le HRPP agai la, e folo e kau, e mea e faitau atu ai le tatou polokalame. E le o lelei loto i lea faipule. E feita ia Tuia, aisea, ua filifili Tuia e tuua le mea sese lea, ae alu i le mea sao e tautua ai lona itumalo. A ua ave oo ai lava le loto le lelei, ona o le na fai mai le leai o lau uo, o si a matou uo. A na o sa outou uo, a ua le afe fua i ai tala. Ioe. Alu sao le tagata i ona manatu ina ia malamalama lona itumalo ma vaai mai lona itumalo, fai sona sao mo lona itumalo. Ae aua tou te mea na ua faafetai lava ina ua le faataunuuina le tala a le toeaina lea i faafafine. Ioe. Aisea? Na ou iloa lelei lava tagata la refer i ai le tala a le toeaina lea. Loa lelei, leaga foi na ou vaai ai i luga o upega tafailagi o latou omai ma latou faifaiga fai fai mai o le faafafine ia si Minisita. E feita i ai, leaga e tasi lea Minisita tough lea i ai. Faauo. Moe faauo. E le sao ai se isi o le aualii ia. Yeah. O lena. Anyway, lava le tautua mo oe i lenei afiafi. Aso a nei, aso tofi. E le iloa pe toe usu se fono taeao, a ua o le aso Faraile taeao. Na se tofi lena a matou. Ia, ou te le iloa po o agai pea le fono i le taimi nei po ua uma. Ae manatu Samoa, ia, o galuega faafonotaga a le tatou Malo feagai i lenei taimi, ia faamanuia tele le Atua i lau taitaiga, saga faatumu e le Atua lau utu faale-Atua lau Afioga i le Palemia o le atunuu ma le Taitai o le atunuu. Faagaganaina lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga e pei o i lea e pau i ai le mamafa, ioe, o vaega ia o pila e lua ia e totoe. Ia ona tatou faatalitali lea i le Faamasinoga e tali mai ia outou Tulafono o lo o taumafai e fai. Manuia le Itu Agai, Taitai ma le, ioe, o le fautuaga lava, aua tou te o e fai se mea mo le taulelei o outou, ae o e faatupu manatu i le Malo mo se manuia o tagata lautele. Faataitaiga lelei lava mataupu lea na aumai nei, na tou finau lava ina ia faatulai le tou teine o lo o fai ma kovana. Tou te le i manao e aveese. A o le finau lea e finau atu ai le Malo mo tagata toatele, mo le lautelega o Samoa. Ia, lea la ua faatu ua pasia le mataupu, ia ua uma foi se tala i lena vaega. Manuia tele Samoa, manuia ia le tatou feiloai taeao. Ma polokalame ma le alii o Leota. Sole, ua sese faapea ua maua ma Leota le aso. Anyway, ia, taeao tatou feiloai ai, ia, i le agalelei faasoa o le Atua. Mo le taimi nei o lau tou masani Tuilaepa, faafetai Liusua, ia ou te faatofa faasoa.